Iyo po, Tabi, Manoy Pio, confirm po, nangunya na aga, nagpuo na at 10 o'clock so budget deliberations. Although, sa specifics, Tabi, Manoy Pio, kung saan kita matao kay pinakata ko lang pigapod na prioridad sa budget, mas maray kung mapaako ng gadso kopya, ikaw pa mga ibang digit na changes. So, ako ko rabi magtaram ngunyan manugod sa mga partikular na mga aspeto manugod sa budget. Opo. But definitely, it is more on health and social services. Yan. Yan More, sabi ang tututukan nga sa tuyang budget for 2023. yan. More on health and social services, Tabi Vice. Ano po? Iyo po. Opo. Human infrastructure tabi ang sa tuyang mo niya na na focal points. Kung kaya ito po, nakulao ng pag-alokar para sa mga infra, ngunyan, masa social services kita para talagang mamatian ka mga albayano ang pag-aapod na tabang hali sa provincial government of Albay.